Arkadaşlar çektiğim çok videosu çok mükemmel bir şey. Arkadaşlar bu arada yanında abim yatıyor. Bakmayın. Dünkü çektiğim videosu çok fazla izlendi. Abi. Biraz sessiz ol, video çekiyorum. Atlet çekeceğim. Arkadaşlar çok videosu o kadar fazla. Abi! Arkadaşlar bu arada size abimi de göstereyim. Şaka kanka. Şaka yap. Ne olacak ki? Bu tarz videoların devam için videolar katıklarımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar Omegle'de insanları böyle trolleyen bir Yiğit. Olabilir. Giden böyle Yiğit arkada horlasın. Bir dakika dur, benim hurlamam çok meşhurdur. Burada arkadaşlarıma selam yolluyorum. Eren Öksüz seviyorsun kanka. Evet arkadaşlar Yiğit'in horlamasını beğendiyseniz videoya like atın.